Pa nos haya sosten di likides di Hulanda, Hulanda a pone komo kondishon ku mester kòrta 12.6% den salarionan den sektor públiko i semi-públiko. Ambtenarnan ta kòrtando e plaka akinan desde 1 di mei, tur ambtenar ta entregá. Nan tin deseo di haya plaka bèk, pero nos ta dependé ainda di Hulanda, ke men nos no por yega na e momento ku nos ta bisa entrante tal fecha. Klaro, nos ta trahando riba dje, pero ainda no por. Hulanda pone komo kondishon tambe pa sektor semi-públiko, ku ta kompanianan di gobièrnu, fundashonnan ku ta wòrdu supsidiá pa gobièrnu. Pues e ta konta tambe pa kompanianan manera web. E ta 12.6%. Hulanda bisa tambe ku e ta tot nadere orde tambe pa e sektor semi-públiko. Awor aki nan nos a komprondé ku den web e direksie a yega na un palabrashon ku ta duna sierto kompensashon pa esaki, ku ta den dia di vakansi. Un X kantidat di dia di vakansi ku bo por bisa ku ya kaba na web nan no ta entregando 12.6%, pero si bo tene e balor monetario na kuenta di e dianan di vakansi, anto e ora e ta un 6%, ta na mitá. Esaki ta hinka mi den problema serio ku Hulanda, manera bo por komprondé. Anto esakinan ta kosnan ku último tempu a bin riba mesa. Ta kosnan ku ta hopi serio, sinseramente, ta trese no solamente web den problema, pero ta hinka henter Aruba den problema. Anto e ora bo ta pará na un krusada komo un gobièrnu, kon bo ta bai sigui? Bisando esaki, mi ta kere ku ta importante pa nos pone tur kos den balansa. Nos ta, si si biendo bèk riba bo pregunta e ora di e vragenuurtje, ta un kos ku sigur lo mi atendé, lo mi zòrg pa e reunion tuma lugá tambe. Si no ta un vragenuurtje, pero ta otro tipo di reunion, mi lo tin ku wak e petishon promé pa mi por duna un reakshon. Pero transparensia ta un kos importante. Ta importante, mi ta kere e lider di partido Akshon 21 konosé e importansia tambe di un non-disclosure agreement, mirando komo a komprondé ku den su propio partido el a pone su kandidatonan firmé, ku den e kuadro ei sí tin hende ku no por bai viola loke ku nan a firma. Pero mi ta kere dentro di tur kuadro, ku tur hende komprondé unda kada un ta pará, nos nos mira ku e personanan aki a entregá na retiro, tin un palabrashon hasí ku nan riba e informashon i konfidensialidat di esei, I esei nos tin ku respetá. I djawo pa i padilanti nos tin ku atendé ku algun tema. Nos tin ku atendé ku e tema di web mes pa mira ke no ta bira un problema grandi pa henter Aruba. Pero mi ta kere ku en general na Aruba tin e impreshon ku ora un direktor tuma su retiro e ta haya un golden handshake. I en general mi ta kere ku tin e konosementu ku e direktornan ku a wòrdu nombrá durante temporada di avp, Nan tabata tin kontratonan hopi, hopi amplio, pasobra esei ta lokual ku nos a mira pasa den otro kaso. Anto mi ta kere esei e een en een is twee, anto asina lo a bin. Pero, atrobe, mi ta kere ku ta importante pa nos sa kiko a pasa, pa nos sa kiko ta bai pasa, i ku tin sierto areanan ku bo por haya sa òf bo no por haya sa. Pero mi ta sigur ku e lider di Partido Rais ta komprondé e diferensia ei.